idee sündis eelkõige septembris korraldada toidufestival sellest, et september on aeg, millal valmivad viljad ja see on parim aeg, et nautida neid eestimaiseid, lõuna-eestimaiseid maitseid, neid, mis meile loodus pakub. On võrratult hea, kui sa tõust väsinud pea, kord taas ka mina ees puhkamas seal. Toidufestivali korraldamisel tuleb loomulikult mõelda kultuuriprogrammi koostades niimoodi, et see muusika sobiks serveeritult olla ka taldrikul. Eeskätt valisin artistid, kelle looming sisaldab toitu, jooki ja armastust. Esimesel õhtul esines Marianne Leiburi trio koos Raivo Tafenau ja Ain Aganiga, mis sai valitud just oma mõnusa, sumeda, džässiuliku noodi pärast. Ole hea, aeg on käes, hommiku päike ju paita, su suletud silmi. Suure õhtusöögi abikokkade valimisel sai selgeks kriteeriumiks see, et inimesed oleks seotud Otepääga ühel või teisel moel, kas nad on siin sündinud, kas nad on siin tegutsenud ja läbirääkimised ei olnud väga keerulised, et isegi Jaak Mae, kes sai lõpuks valitud, puiklas alguses vastu, et ta ei ole üldse toiduga seotud, aga selle õhtusöögi järel me kuulsime nii Joeli kui Margiti suust, et milline särav kokk ta tegelikult on ja kuidas talle tegelikult kokkamine väga-väga meeldib. 9,5 kilo värsket koha tuli ära fileerida ja ilusti lõigata pisikesteks viiludeks ja isegi ma ütlesin Jaagule, et kuule, sa ei pea lõpuni tegema, kuule jumal okei, et kaamera läks juba kinni, et aitab küll. Me filmisime ka seda. Siis Jaak ikkagi ütles, ei, ma teen lõpuni. Ma olin väga rõõmus, kui Jaagule anti kätte fileerimisnuga, et ta saaks hakata koha fileerima, sest ma olen väga kehv selles. Aga siis öeldi mulle, et mina pean hakkama tomatid lõikuma ja ma reaalselt olin nagu matemaatilise ülesande lahendamisel. Üritasin kalkuleerida, kust täpselt läheb tomat pooleks. Aega viia sind sellisesse osakonda. Ütleme nii, et selle kõige keerulisem osakond ja see on nõudepesult läheb. Põnev oli kindlasti jäätise tegemine, mida nagu kogemust üldse ei olnud. Ja see sai nagu päris palju kiidusõnu, et seal oligi, et fantaasial lennata, et proovime, mis saab. Nii äge on ise jäätis teha. Mina üldse, mul polnud enne tänast absoluutselt aimugi, kuidas jäätise tegemine päriselt käib. Meie jäätise sisse läks vanilje, rõõskoor, pistaatsiapähkel, veidikene kärakat ja siis mingi asi oli veel. See oli mingi Belgia šokolaad ka. Ühesõnaga, vaniljejäätis, aga samas ei olnud vaniljejäätis. See oli nagu midagi sellist erilist. Head isu teile! Ma leian, et inimestele ikkagi maitses sellepärast, et inimesed plaksutasid ja meiega nosisime natukene ja oli ikka päris hea oli. Ära jätta mind! Milleks vaikid sa, kes veel sinuga nii võiks vestelda, armu tõotusi sulle tõotada. Teiseks esinejaks oli meil Marek Sadam koos Martin Trudnikoviga, kes samuti sai valitud just eelkõige tema mõnusate toidulugude pärast ja siuksesse sumedasse suveõhtusse sobivate aeglaste viiside pärast. Ärge jätke mind üksi, kui oleme joonud šampanjat. Ei lahku või minna, kui kokku sai löödud poka. Teine festivalipäev tervitas meid taaskord ilusa suvelõpu ilmaga.
ja alustasime teist päeva juba keskpäeval kell 12. Ettevalmistatud oli päeva esimeseks pooleks meil rahvakultuuriprogramm Kultuur meid toidab. Sõbrad, tulge ja istume maha. Mul on vein ja ilmatum aeg. Sellel hetkel, kus teiega tahan olla koos ja teha just naer. Toidufestivalil tantsimine on tõepoolest eriline, sellepärast, et tuled tantsima ju siia tühja kõhuga, sest tantsida ei saa ju täis kõhuga. Ja kui tantsid ja tunned ainult meeldivaid lõhnasid ja sea küpsemise lõhna, siis no tantsid, siis suunurgast jookseb vett, aga tantsid ja siis tead, et pärast sa saad ju selle ampsu kätte. Rahvakultuuriprogrammis osales meil kokku 120 tantsijat üle Eesti. Nendes 11 erinevat kollektiivi, need olid rahvatantsijad, rahvamuusikud, mustlastantsijad ja ka individuaalsed muusikuid, kes mängisid pilli, kes laulis. Tuli ka ise rahvariided selga tõmmata, tantsusussid jalga ja sai 4 tantsu ka ise tantsitud. Mustvalge telekas mäng, uni saab magama jääb. Olgu see uni sul minust, leiad midagi hääb. Teise päeva lõpetasid 2 imelist kontserti, kellest esimene alustas oli Jäääär, kes lummas publikut oma mõnusa mõtiskleva muusikaga. Siis sinu suu on kogu küll, on kogu küll, on kogu kuu, on kogu kuu. Siis sinu suu on kogu küll, on kogu küll, on kogu kuu, on kogu kuu. Teise päeva suure õhtusöögi võõrustajaks oli Koit Uustalu koos oma tiimiga. Tema tiimiliikmeteks seekordselt olid Jüri Makarov ja Kristina Smigun-Vähi. Jüri Makarovi sellesse projekti kaasamisega ei olnud üldse probleemi. Tegemist on üdini toiduinimesega, Koidu väga hea sõbraga ja loomulikult tuli temalt kohe ideid, milline peaks olema menüü, millest see võiks koosneda ja just kasutades kohalikku toorainet. Aga Jüri on nagu see Gabriel seal Viimsest reliikvas praegu nagu selles suhtes, et... Mis meist saab? Mis meist saab, just. Tead, kokkade maailmas ei ole ilmselt sellist, nagu, et keegi on nagu suurem staar või midagi. Ja kuna Koit on minu labis käinud Kivitalus, siis oli täiesti loomulik, et kui Koit palus mind appi, et muidugi tuleme. Ja teiseks inimesed, keda kaasasime, oli Kristina Smigun-Vähi ja selgus, et tegemist on tõelise toidufanatiga. Kui me tunneme teda tippsportlasena, siis ma ütleks, et seal on andekas ka tippkodukokk. Pean tunnistama, et minu treenituse juures ma ikkagi treenin iga päev. Mu selg väsis nii väga ära. Mind õpetati erinevaid tehnikaid, kuidas siis nagu selle seljaga hakkama saada. Nii et igatahes suures pildis väga äge kogemus. See on paratamatus, et sul on ärevus sees, aga ka see vastutus. Sest ikkagi inimesed on tulnud, ostnud oma pileti, tulnud siia, et saada seda maitseelamust. Aga muidugi mind hullult rahustas see, et ma sain maitsta nii Jüri juba valmistatud kitse, juba sibulasuppi leent sain maitsta ja need olid nagu lihtsalt taevalikud. Nii et see mind rahustas ära ja ma lootsin väga, et kui lõpuks see magustoit tuleb, siis inimesed on juba saanud niivõrd hea emotsiooni, et see magustoit, mis siis lõpuks tuleb, et ma loodetavasti see on kirss tordil. Aga vist tüdrukud ütlesid, et taldrikud olid suhteliselt tühjadena tagasi tulnud. See on tunnustus, jah? Kell on löönud 4:30 juba, aga Põros kestab reid. Rahvast täis on terve tuba, assannuga, assannuga. Teiseks õhtu, ütleks siis peaesinejaks, oli Taago, kes loomulikult on hiilanud oma rohkete toiduteemaliste lauludega ja nad on ka välja antud album nimega Toiduklubi. Mulle tundub, et sellel festivalil on potentsiaali. Ega alati, kui sa midagi korraldad esimest korda, on inimesed, kes pigem võib-olla võõristavad.
soovivad saada teiste kogemust ja ehk siis võtavad ka julguse kokku ja tulevad järgmisel korral ise. Ma arvan, et Pühajärv ja Otepää vääriks sellist festivali. Ma arvan, et sügisene aeg ei ole vale aeg teha selline maitsete festival. Et võib-olla see ongi sellise uue traditsiooni jaoks just õige aeg. Suvel inimesed jooksevad pea laiali ringi, aga võib-olla me õpime käima sügisel koos ja nautima häid maitseid. Kas või tänasel päeval tuli üks inimene ütlema, et see on tõenäoliselt kauneim pargivaade, mida tema on siin Pühajärve pargis kunagi oma elus näinud. Et need valgustid, see kontsert, see mõnus soe suveõhtu, et see oli just see, mis oli siit septembrikuust puudu veel.